Oedd gael bod yn ôl y mysg cyfeillion yn bwysig iawn. Oedd chi'n danos yn beirniadu neu yma, jyst am amser da. Dwi'n meddwl bod pawb di methu y gyfeillgarwch ac jyst gael dod at yn gilydd. Ac oedd hi'n anrhydedd i fi, wrth gwrs gael beirniadu yma, a dwi wedi mwynhau'r diwrnod yn ofnadwy. Mae'r safon, da chi'n cysylltu Llanelwedd efo safon. A oedd y safon ddim gwahanol i'r arfer, yn wych, a o'n i'n hapus iawn efo be o'n ymlaen, ac yn hapus iawn efo'r pencampwr a'r un y Cîl Wobr hefyd, ac y safon i gyd drwy'r diwrnod i ddigwydd. Oedd hi bron iawn yn amhosib dewis, na dyn copiau Cymreig ydw i, y ddau enghraifft gorau o'r sections oedd yr A a B, ac oedd yr A yn sefyll allan, oedd y B, o'n i'n methu tynnu'r llygaid i ffwrdd i'r ddau. Nes i dynnu'n het i ffwrdd, a nes i gymryd rhyw funud bach jyst i feddwl o'n i'n neud y peth iawn, bo' i fi heddiw yr A oedd yn mynd â hi ar B Cîl Wobr. Mae gen y ddau ddyfodol disglair iawn o'i blaenau, a fyddai'n edrych ymlaen i weld be na nhw'n y dyfodol. Dwi wedi mwynhau'n fawr.